Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bersama channelnya Bang Poro Tua. Kali ini kita berada di depan SMK Kesatrian, guys. Kebetulan hari ini ada 5 unit RMA Trans. Ini mau acara study tour kan ya, TK Tunas Rimba 3 Purwokerto. Jadi ada 5 unit. Ini para sopirnya lagi pada sarapan dulu, guys. Ntar kita coba lihat-lihat ya, guys ya. Kita coba ngikutin, ada 5 unit RMA Trans. Oke, ikuti terus keseruannya channelnya Bang Poro Tua. Terima kasih. Jadi untuk unit yang pertama itu, yang paling depan bus pertama ada Arkana, di belakangnya ada Ezer lagi, terus Kiano nomor 4, belakangnya Arkana apa Ezer itu. Oke. Nah, ini Pak sopirnya lagi pada makan ini. Ini untuk terus yang kedua itu ada Ezer, belakangnya Ezer lagi. Ini ada Ezer juga. Ada 5 unit, guys, hari ini, guys. Untuk unit yang keempatnya ini ada artisnya RMA Trans, ada Kiano. Yang paling belakang ada Arkana. Ini ada Kiano RMA Trans. Jadi ini yang mau pada study tour TK Tunas Rimba. Ini Kiano ini. Itu yang punya kawah itu Babeh Tri lagi sarapan dulu, guys. Sebelum berangkat utamakan sarapan Babeh Tri. Ini artisnya RMA Trans, ada Kiano. Wih, mantap. Jadi berangkat 5 unit hari ini ya, guys. Kopi air keren nih. Mulai panas, guys. Pemanasan dulu. Dari Batu Raden nih mau ngoyot Kiano. Kita lihat-lihat juga Kiano, oke? Kita lihat dari bodi sampingnya dulu, guys. Lihat dari bodi sampingnya. Mantap sekali, guys. Gambar wayang di belakang. Mantap, Pak. Sudah mulai pada berangkat rupanya ini. Pada berangkat. Ikuti terus channelnya Bang Poro Tua agar update Bismania semuanya. Terima kasih.